Nathan Burke yn rhoi'r arwydd, yn taro'r bel yn lletraws. Nathan Pete, dynodd y bel i lawr. Mae'n gofyn am lawio yn erbyn Clayton Green. I'r bel ddim yn glir eto. Lloyd yn llithro, ond yn codi! Ac yn canfod cefn y rwyd! Kieran Lloyd efo'i gôl gynta i'r Bala. A wneith am sgorio gôl well na honna drwy'r tymor. A mae'r tîm cartra ar y blaen. Yn ymladd. Efo Miles Davies yn y bryd, a Davies i'r llawr. Yn honni bod Newell wedi ddalo efo'i fraich. A Newell wedi gythruddo yn brysio'n ôl ac yn trio gwthio Miles Davies oddi ar y cae. Ac yn sydyn, mae wedi mynd yn fler ar faes tegid. Chwaraewyr o'r ddau dîm yn neidio i mewn ac yn gwthio. A be mae Mr Livesey am wneud o hyn? Wel, fe ddath honna o ddim byd. A Newell yn gweld cerdyn melyn yn y pen draw. O coch, mae'n gerdyn coch yn y pen draw i George Newell. A mae'r Bala i lawr i 10 dyn. Miles Davies ar draws y cae. Canfod cyn Owen. Owen, teg at y postyn cefn. Venables yn y disgwyl amdani, Pritchard! Heibio'r postyn! Ac oedd Gabe Kirkhoff yn sefyll yn o bron ar linell y gôl. Ond rhif 4 Pen-y-bont yn methu cael ei droed ati. Digon o fer tro yma. Davies efo'r croesiad. Peniad Kirkhoff yn glanio ar do'r rwyd. A mae Pen-y-bont yn dod yn agosach ac yn agosach. Da ni'n ddofn i mewn i'r amser am anafiadau ar ddiwedd yr hanner cynta. Pen-y-bont yn ymosod unwaith eto. Dan Jeffries. Jeffries o bell! Yr ail gyfla! A Gabe Kirkhoff yn codi'r bel dros y bar. Dihangfa enfawr i'r tîm cartra. Y bel wedi dod at Kane Owen. Owen yn rhoi ben i lawr. Croesi'r llinell hannar. Trio torri ti mewn i Ross White. Owen yn mynd i hun. A mae o'n gallu taro nhw. Ond ychydig dros y bar. Clayton Green. Erwa o le ar yr ochr chwith yma. Owen tu allan iddo fo. Owen yn torri ti mewn. Croesia teg at y postyn Ken Venables yn tynnu'r bel yn ôl. A James Kroll oedd yno. Newydd ddod ymlaen, mae'r eilydd. Ac ar ôl 5 munud o'r ail hannar, mae Pen-y-bont wedi taro'n ôl. Kane Owen wedi mynd ar draws i gymryd y gornel. Cymanu'r bel i mewn tuag at y cwrt bach. Yr ergyd, oddi ar y postyn! A Clayton Green oedd yno, yn y lle iawn, ar yr amser iawn, i sgorio i gôl gyntaf i Pen-y-bont. Do na ddim cam sefyll. Ac ar ôl 20 munud o'r ail hannar, mae'r gêm wedi throi ar ei phen. Pen-y-bont sydd ar y blaen bellach, mae'n 2-1. Cic gornel arall eto fyth i Pen-y-bont. Owen unwaith eto, teg at y cwrt bach oddi ar y llinell. Ac am yr ail waith, Dan Jeffries. Ddath yn agos. A dde'r amddiffynwr mawr yn meddwl bod o wedi sgorio efo'r peniad cynta. Ond y Bala'n clirio. Bel i disgyn i Samba Badiana. Croeso Badiana, peniad Malkin! A nachi arbediad gan Adam Shibek ar ei bostyn agosa. A fe nath Malkin bob dim yn gywir, ond arbediad gwych gan gyn golwr o dan un yr Hugian Cymru. Harrison yn ei methu hi, Venables! O fe ath o amdani ar y cynnig cynta, ond hannar foli
cyn chwaraewr y Bala heibio i'r postyn.